Ja, en dan Ude on air. Ude on air. Soms is go moeilijk, man. Oké, maar bij hem zei het nu wel. Ai, helemaal. Zo, we balen die taboe na mooi voor de walk voor Lelbi assisteer me even. Mij is hem zelf. Mij loopt hem is hem zelf. Mij was mooi man toch. Dus maar nee, wanneer is hem zelf. Oh, erg wel. Ach man. 6 minuten na 1 uur. We balen die bagili aan Kintaki. Taboe na Sana FM. En dat naar 99.7. Na Fiman Radio. Dat je taki furu. Dat we taki na stem voor Fiman dea. Ja. Ala san voor Fiman we taki ya zo. En we balen die gwen ala se. Nou is bij de natuurlijk. Deze maar a TV CV we groet. Dat in een herhaling gitama. Mante el Fuyoda Oja TV 20.4 en dan ook to radio Nala D. Wan yo bakadina da ode tapa FM. If je want contact toe, kan je want een reactie. Dat kan altijd tapu 8925148 of 8788547 naar de nummer sang Ika Belko. En natuurlijk we kunnen altijd iets eruit leren of ik kan verrijken aan wat informatie die kan de unabi of wansan die u kan bespreken. Dus dat u even altijd fijn dat er communicatie de even hoe kan dat zo en dan natuurlijk we de eini contact. Tiresa we doen natuurlijk we taki bigi zo aba. Mbeta igi ubo, tak atoli voor hoefdraad a optreden van een nationale assemblee. Want amango gi uitleg. San fin de pesi na centrale bank voor sana konde. Isabi. Sama doe de eigenlijk. Ik kan zeggen, ja man piti van trek fonyo. Is dat tijd dat pampila. Dat je pietjen zia. Precies zo, is vernietigend. Sama taki voor van trek doe. Maar eigenlijk gimme en hij verrast me. Hoefdraad kennende. Als Osabaman. Die aman dena centrale bank. Eke governor. Dat tende. En die Rusland bij de financiën. Die ama abagwa financiën in 2015. Baka die de man beëdigd de man in augustus. Dan precies sama taki van en die Rusland die shanga dati. Baka dati. Atolifu Fareka a goede man, a vorige governor. Milashan en van man. Gersi. Zo man piti Gersi ook toe. En hoe man piti van trekt. Je begrijpt dus. Bijna tama net wat mij tegen hem tagi. Dat hoef je wat boeien. Hoef je alleen is goed. Je begrijpt. Maar ja. Die idee de man doet een interview aan een bedrijf. Hoe je van trekteken een contract aan een bedrijf voor België. Bij kans naar 2,5 miljoen euro die de man paai aan diensten. Die aan bedrijf de lever. En a bigi basi, waf de bigi man ko taki, waf de bigi man van bedrijf de taki. Hoefdraad sabi alasani, tot in de puntjes. Ama taki, hoefdraad sabi alasani, tot in de puntjes. Ama sabi alasan van contract. Ja, dus ama non kopleile kano sabi. Maar wat hoefdraad heeft gezegd, en ja nationale assemblee, allee, je ama se even skrekken, vouws krekkie. Maar wat gaat tori dadelijk? Maar alleen je wami potilo is op te kuku wan pakila bafung. Is op dat je bige wami aan poti. Maar wat gaat tori dadelijk voor hoefdraad? Plus een reactie van man. Jama gi. En dat aan tori je lolo ya. Want dan de man go onderzoek ya bita man die bij taki kabataki. Hey, eigenlijk a hi tori ya hoefdraad se vi me anga. Amam anga, maar no amai puan se ven ya mataki de manon kaine de manon leijing. De manon leigimi. De man kaimi nya ini de sani. Hoef die dat no sabi noti. Maar trouwel ma van bedrijf taki kopius en ik kopie hoef draad van lasadi. Maar ja.
Mo bel, wat wat probleem die na se fu mata wai fu depressie su wita grong. Na me belang a wan de kapitein fu wita grong. Omdat mi te gi ya zo na fi ma radio en taki te wan Quincy de te bunde tu we taki. Isabi we taki, ma te Quincy de we taki omdat zani no mu de di e Quincy widang uneye da uno sabi da oplossen no de. Je begrijpt? Dus dan me bel aan Captain Clemens Melvin fu wita grong. Fu ye precies sana polo belema di dena se fu wita grong. Usabi wita grong gide sama di no sabi. Mi se evi nee mi no gwanda ite. Mi pasa mi gwewel na apura mi pasa go. Mooi pesi maar nooit. Mi gwe echt mata wai taki ya sabi no. Go koi. Teke wa overnachting. Bo ko wan kik. Want a waf de boy singe wan mooi poku pia mai gafa mata wai. Vade kaya man. Ana taja man. Tega mi dengi. Tega na man. Isabi dus. Mooi mata wai. Mooi te luku ook toe aan je video. Isabi da mata wai. Mooi. Maar ik ben aan het ite. Maar dat we bel aan Captain Clemens Melvin. Mek o je precies sana probleem. De mai taki wan san fu wan busi udu problema. Mi sevi mino mategi aan zekerheid sana problema. Asani bunte vooral via voor de verantwoordelijke sama in deze sama voor na traditioneel gezag. Isabi dat de maka gua precies uitleg aba sang FNP precies na shanda. Ko je fa telefoon go over a captain. Ja, I go over dus no captain neem op. Captain neem op. Hoe de voor de woko. Twentja die day van Fossi Moon van Rally. En we Libya in 2020. Hallo. Ja, Captain Clemens Melvin. Ja. Dat in aan to. Ja, dat is meneer. Ja, dat ga ik ook captain. Daar we met moeite. Heeft ze daar kon de tranga maar. Zolang aan moeite met gedaan moest ik go. Captain maar in taki piki so kaki tigi mo. Mi no sabi ma mi go fa no taki you na kanka manenge toch captain. Well, most one day. Oké. Ja captain fu wita grond kan ik vertellen hoe piki so fa ali bijanda. Well, if me tag you me tak 20. Oh 20. Ja, omdat me kon de aan naam chef matawai maar ana chef matawai. Na 20 je zei omdat mi no sabi precies so precies. Maar bunda di corriger mi. Ja, na 20. Ja. Na bakasandere yerego. Na Popanama rivier. Ja. Popanama liba. Anda ya de 1 to 20 kon de toe. Oh, oké. Ja. Maar dan van Libya Gwanda, ja captain fu wita grond toch? Van Libya wita granda. Wel, alibi na wita golo eigenlijk aan een verschil voor de trapresi. Als hem staan zou je zien aan de trapresi, go achteruit na dati je ziet en die apis wat afvoeren aan dat. Ja, dus mo boom ik denk dat als je aan dat kan ja mo boom, kan ja mo hogi sefi. Maar sa den fuka diwa bianda so meke fayeta ki de taki kanya mogi se visa de fuka. Wel eigenlijk if taki dat de fuka voor nu de fu. Si de fuka voor nu fu, maar a voornaam sto no na taki mi kon de man bel mi taki jong wan bedrijf ik kom voor meki wan de ko buku presi gewoon. Dus gewoon de man tang de man si wan trek kon anga wan di plader de kayen anga wan pokline kon sko bigi buku presi dat yon do mek wan land da se de kabara do kona taxe pa libala do meki wan pasi wan land wan presi fu trek mek we haba. Dus zonder wan taki, zonder wan sang, de man kon gewoon, de man taki de kies toestemming. Dus dat na wan fuka, na wan sang eigenlijk, het doe je uno en abuskonde. Dus no is a taki,
kabuteng bijna is ataki permissie voor ataki drama na ataki mo. Omdat die ARR kan de ADR tekodo de functionaris de teki besluit en die kan toch zonder ataki de neus spanga you. Maar landen zijn dit, dus ik go aba udu even meer begrijpen bo. Ja, ik go dat eigenlijk ada de man rapporteer me de man takina udu de man waba aan het terug. Maar koutaki pe maar ik kan landen precies. Kan even leg me pikje zo uit. Per landen ik kon na konde of pe precies. Ben is atake mi akonde. Omdat die if itaki iguana wande. No mi aguanda ite. Ok, dan te go habita golon, dan wan broodje de aba kopanama rivier go na tase. Dan ka broodje e habade na konde. Da te habado na tase, da ape na rechterkant de taki de Omekiland. Aba ko fado eni akonde. Ja, maar na ta rechterkant dan je de zan so dat je actie geeft tak da. Da fa. Sana praxe fu de man sefi. Wat aan een strook zie kom ik wel landen. Trouwens ben pa konde de. Zonder taki anga gewoon je goede plan dus dat je meteen ko fado na ta se dan je make passie dus na mi e taki maar de man stop de man, je man give me a kragi informeer me ta kapten janda aliba se maar zover ik weet jan sabi sanfu de man sa de do. Ja, maar asa masataki awang Hindustan, awang Kulibala. We vermoed de man taki na fu wan bedrijf de kai wat bedrijf neem. Yokohama. You see? En man taki akis toestemming. Maar dat is allemaal ja toestemming dan. Dus u kan suggereren. You see? Maar wan sabi precies. Omdat na mofotaki. Maar en wan konde, en wan traditioneel stamgebied. In kisi toestemming dat kapitein sabi. Ja, atu. In kisi toestemming gewoon dat kapitein sabi. Want if kapitein sabi en onder dan no sabi. Je begrijpt? En zolang en onder dan aan sabi, toch? Dat want dat wansa nee klopt. En if you go sit wansa en a kan de wat kapitein onder onsje, dan you hoofdpijn. Maar de kapitein aan mij ook zo dat is bij de volgende vraag vaak hoe je dat je kan dit toe of die kapitein ja wat kon de dat wan voeding make mo van wan ondernemer of zo dat de maar die gezet staan niet eteke mo nya ondo maar moet de zo toch je luku me wan tagi wan san taki nooit amude zo maar zou je de laatste tijd na taki de functionaris zijn de mai poti fuko yepi lanti du san fuko vertegenwoordiger land. Anga dat je bedoel de sama fu de districtscommissariat. De sama fu lanti se. Ja. Na pu no na fa ko taki mo fu ero e bomui na san fu tapsi. Da is upside sa de kibi baka commissions. De verantwoordelijkheid kibi baka commissies dat de okotei station aida na amanda de do awroko ai manadis de rapporteur unu manadisi en te go takanga de ma altijd de ma abu abu san futai you fugi you hope mana so marwant if you luku a ontwikkeling if you luku aqua face if you luku station wan boe gesprek aan de mi kan taigi you taki mosa de madisi na sang eigenlijk de man bel mi rapporteur mi en vind dat je no kapitein umustak wan san fa sandi si wan trasande no de man bel mi baka taigi mi taki any natuur reservaat an natuur reservaat isabi wita gronde na apport fu a centraal natuur reservaat ja en unu hoe unu sefi na bepaalde fase fu fa je kibi bibi kibi busi ja.
Maar te unu buena tapse dat de sansa we go constateer, de sansa we go si anda is niet om naar huis te schrijven. Je ziet, dus boemfoes aan de zij passa. Nou, ik vouw de, u abi wan waarnemer grama, want agrama funu, alle speki grama dan. Want in dat passa aan daar, want jij ongeveer daar, man, kogwe baka. Ja. Dus sanilai, en vi actie mi persoon, mine pot wat hij niet mofo. De man die zie, je normaal fusta, de normaal begrijpt de man. De man nou een gesprekspartner, de man tagi ti de zo, de man tagi tamaso. Maar deze dit toch met een daf, dit toch? Nee, ook eigenlijk, deze, nou een tax aan, omdat hij, if hij actie mi, alle relaties mij na enerverend. Omdat hij, geen lekwaai de guys mi tagi takion, hey, bel me. Ja. Stop. Nee, bel me. Nee, kiss me. Maar trasa maar kiss me, dat want tak me nee, tagi ja true. Ja. Je begrijpt? En, ano deze disi wana deze sa kondi. Maar, if mim tagi you, alala op saumen jai, sang, oefenen aan deze apesawange op een boom communicatie. En isabi zonder communicatie, boom communicatie, en je tagi me a true, isabi toch, iedereen eerlijk, oprecht tegenover me, dan, if je niet de navasi dat team sap taki jonga ontwikkeling, no kong. Want na mianga you, abi a woroko fudu. You na vertegenwoordiger voor lanti, en niet mi gebied. Want mi jape, you na kon je passa. En mi ek van de ja, de sabi, ala de fia sa sabi, mi sap taki anga, mi sap taki on. Mi newe wat hij niet mofo. Me taigi you, ik heb geen boter op mijn kop. Ja, maar dus dat want taki ahi tolia. De boy tapo a machine die ben bukwa pesi. Me begrijp dat die boom. Ja, de boy tapa machine. En verder de ma kung fu taki mo of taki u contact deze jij niet disi. De man taki de kies toestemming. Maar voor zomaar de kies toestemming, tel ik nou aan de duidelijk eten. Nou, een fire zijn eigenlijk pas hij dat krijgt de. Toch? Dus aan conservatie te voor sabi voor suma de kisi a toestemming. Maar uno no de eens na asandati. Buskonde. De wet sang des don sa wes don we taki voor FPEC. Je moet taki aan uno if one sa if one chawan sa ko. Ine ko chawan ontwikkeling uno gewoon tak ai tek ja. Ane woroko. Sawani. Fawaning. Efa bungi unu anga dati usaworoko ma you denki af you sefi you denki onderbouwing unu fusa fustan fu fenwa pisi uiting bus nere alibase boto aere anda besa foto aere inom kwami anga bus sang. Maar a pistolia fau denki fu becha yengo itina atafa fu minister di kan tapu bika asani akan fu wang districtscommissaris de vooral de mateke wan wet pe de maigi antaki de man les peki de konde de gebieden pe dem Libya ini sani non pasa sonde afstemming anga traditioneel gezag maar ini disi da west takai pasa wel Luko mi isapfa mi eshibo pare sang. Mais si vous parlez en ta structure, c'est qu'il a ça musulman woroko. Par ta structure. Tena nomo na yumi mukong, but you can taki na wanso tu fasi. En isap taki no na politique teo de masana sang, de mai play politique na ala sang. Je begrijpt? Dus asan dati na wansan sang, eigenlijk aicha achteruit gaan die uno. Ina fulobi mi, matei do abun sang, da me tampo aise. Ja. Begrijp? En tanga samisi, voor de tengsang de maisi de, toch? Dan, mina do een goed woord voor taki, voor de man taki, hij weet de dudisi de dwemboom. Na, hij go, de mai vrede verantwoord toe. Sama je bedoel precies.
Teme taki mi no kaya nga ne taki a hairline. Ya ala de man ni na no afupu. Ala de man ifre de front wo to take what this. Isa lo men taki wes don. Mi brada. A men taki wes don tamate ko ageti o wanga de sma di shu bes don taki ataki. Da fai wani poti mi. O fai wan make me see you. Because they tell him taki a black adamu black ato. Ano so? Ja toch, hatu. Yeah, told us that me tell you, me no sabi, but anyhow, uno anda, ano gonna fasi dati, if you dema kisi to stemming, talk, dema kisi de to stemming, ma sondo uno me the waiter, sondo don't taki one taki, for one sansa o shitaki, aya boom, au cha a four deal o bigi mo anadil, wat ala sabi en four deal ang anadil, ano go pasa. Ja, meer vind dat ik kan, omdat if we teli traditioneel gezegd dan teli ding. En na sanya we taki lukude maar effectief te ke grondrechten. Dan no nee, de man hij teli fu kot zette wan sani gewoon na pia konde de so kali sonde fu teli traditioneel gezegd. Dan meer ondersteunen dat ik inderdaad tampu tanga of fu tapu. Mu pasa tu. No me shitaki amoro bungi de man tene tak next. Amoro bungi de functionaris stay IDP de kon de bidens an ino tak next. Want te tak wansani da ya swart baka skapu ino bung. Of ya bu antra politieke kleur. Maar so mi sa ye du buno, du ansa memi fi bun tu taka ye euro ko gimi. Ye euro ko gimi, ne euro ko gimi to. Wat if you euro ko gimi as na do go abject klakte disito. En if me klake ina ye si gen. Bala kom tagi sanipi atumisi. Atumisi. Zo, dus normaal jij dat hier, want we aan zo teken contact op een DC met een DAF, of met een DAF wat ik kan man. En zeker ook de minister voor regionale ontwikkeling, want meer vanuit dat je regelen de maar sabi dat je de man moet egi sama ruimte gewoon zonder medeweten aan het toestemmen van traditioneel gezag. Foucault, doe economische activiteiten zomaar in jouw gebied. Dus dan, je acties even van deze aan je passa. Maar, je bent een wansang kandidi bij wani poa yati? Wel, eigenlijk, Samuel Taki. Alle keren die is dan, no na feest de jaren we go. Ayu do bijna voor stem moest komen. Dan, baya, wan betaki, voor jaren lang aan mijn oren kogiu. Maar, de laatste mondis kan de mi kan doen aan gito. Dus mi hoop dat de doen aan go maar uno de na apport voor a centraal natuurreservaat toch en awuroko makandra na asa centraal natuurreservaat freesi I kan pot tesa a stekening. Sei dat ken zo. Omdat die mi man kai wan san gi sa na voordeel general voordeel zou we trekken uit toch. Maar mi no man karengi u ano de nanga bumuiti de boy fu unu dorpu kare boto dape. You see? Ja. Ade moro erf kande ide ade wan fasi maar wan bumbu taki fu wan ade na te yere so isabi tok. Dus awa moeilijk sani maar communicatie no de isabi tok en anek mo po fu unu. Mi afi aksi mi dan mi sentaki ane wakana yoyste pasi omdati unabi wan communicatie lijn ala yuna na fesi de mai woroko en make them kona de soru sare du tra they well one pade kare one brand oven de man doneer na kondre. Maar verder wabi fayanda. Well, ik heb Sabina, like van tijdi, van jij de net like de ta doorput, alanga oli no de. Mama be actie me like van tak voor a verbrandingsoven, if na voor alle de sang we make multi if na die shoe vinden. Dus me kent toe, maar dat ja no alla. Momuko. Wat doe je bala? Komt hij die wit agro na wat dorp sang eigenlijk beverwoest helemaal. Tijdens een fetiting. Na wat dorp sa beverwoest helemaal. Kerkis refi bron.
aangebouwde Oostenrijk sabe de seresi bron. Alasande dape na door organisatie na door organisatie de sandat kon in gesani salanti mek dape na tubostius wonen sana su dat je tiny no. You see? Dus eigenlijk overheid dat lukwa akonde mo safe no one. Overheid no lukwa akonde dape telefoon de dape door tranga worokofu agrama sabende. You see? Ware creatie sal de man meki, isabi toch? Na wete pushes chila lausani, isabi toch? Maar er zijn dat ja no ontwikkeling. Terwijl kap over ontwikkeling, mia no you tische stander. Uwani fa presi go boom. Terwijl ko tegi mitaki, mia ngai na sefi. Dan mi presi mude ke fa du de. Je begrijpt me toch? Helemaal. Alles mek dape, kon door organisatie. Door zelfwerkzaamheid voor een gemeenschap. Want sang eigenlijk abem defase voor lanti anode. Ja. Abung kapten dan we horen atakia en dan me meke moiti voor belanga DC en ook de minister voor regionale ontwikkeling voor Senja Kagia Godon en Koluku sang de kan seka bika asani amu seka disha kan save. Okay, mi open uye wan bon piki fien. Abung dan utaki gantangi fosi Captain Clemens Melvin. Okay, graag gedaan. Abung. Okay. Dat bij de Captain Clemens Melvin. Ja. Zou takiangi aba een situatie, of tenminste een geval na Wita Grong en Wita Grong de naast voor de Quinty. Mi ben taki mata wai, maar je ziet me no sabi akonde jong. Ik moet een zo toe kruistocht met meke aini sana konde. Gewoon voor lawa, komoto anda saka kompasa gwe. Gwena se vu broko pondo boven Suriname dai kon Kopenhagen liba mata wai Quinty dai Guanikeri. Dus mi meke wan boom tocht. Maar Surinaamse tocht mi meke want boven pesi me agwete. Maar ik ben al jaren in het land. Dus mi denk dat ik mi meke wou kofien. Isabi. Dus apisitolia Mitaki kaba. Daarom ik vare mij taki aba grondrechten vraagstuk. Dan ayaso de sani e begin. Je hebt me nodig. Een moment. Ja. Maar mij lei me af ja. Daarom me wan soto mi dodo. Ja, dus dat is maar de bezige grondrechten vraagstuk. Maar na ja, de zijn je begin. En dat is die missie van de kaya mevrouw Patricia Meulenhof Bekoya. Dat is actievraag ook toe. En voor de mij begin alle pensie weg. Dat wist je van je grondrechten vraagstuk. Sayabi. Of, ken je dat even niet? En wie is je regel? Wat heb je? En Samu regel precies daarom Patricia take ook toe ja bekwamia taki. Weet dat je grondrechten vraagstuk. Maar adoti da nee akaba. Alla fasi van de behandelen van de tele. Hoe kan luku van kabiten takia? Dat ben je de Spanga kabiten to. De Spanga konde to. De Spanga traditioneel gezag. Ja toch? Bika even die alla de pensie weg kaba. Dan wist ik op tijd die mi bakade dat je over de grondrechten vraagstuk. Dat sang. Bika dan ja konde pe jape. Nee kaba. Ino poi wakagwa gong. Bika mi betak yang waf de tama ook toe en voor gesprek. Ama tegi mi taki wan pisi de pede ma meke wan wata lande na sikin wata. Anga pas de ma mego. Terwijl na de man gebied pede ma nyam pede ma dingi. Maar de man anga pas de man go vina pasino ma pas agwape. Wat voor rommel is dat? Is toch rommel? Daarom wil Aksha deze, wil Aksha minister ook toe. Gebied de taki
taki abaza ma di el libi ay nya buskonde. Dat wat taki de mu nyanfu ahi kontrempede. Tan de mu libi fing. Afu dati toch. De deke tribale volkeren toch. Maar we bok knot desa ma ay ni de libi. Daarom make u taki inderdaad de man om haast yang grondrechten sani ke vade kayen. Patricia be kayen nu amo antamo wordt taki en no want taki aba grondrechten. Inderdaad is veel meer dan dat. Want dan waarderen a televoer dat traditioneel gezag sevi moet jij niet ook toe. Alles peki moet jij niet ook toe. Voor de man sabi. En dat kon je weet bruin pet ik deze of zo toe pet kleur je weet. Dan je wan pe heren meester. Na je die toestemming en no ama in takanga no ama. Inhoud wat inhoud ik kapitein telefoon. Is nog een rommel. En daarom make me taki tell sevi. Daarom kyo tampu tanga. Dan ma dwengi mo sani af. Maar no me sel you sevi. En dat soms big jou sevi ook toe. Allee, je kan precies zou tegen een kapitein. Even two of die kapitein jawa konde. Dat you eke waf de kapitein. No kai go zette onder grond. Je toch no kai go zette onder grond. Bigana fu de sama ide jape na folukwe de jape ano fi sevi jape. Dus te weta ki u me taki kou sevi ook toe. De principe we meke foto. Daarom mi lof van kapitein taki. U men luku sevi ook toe, want bofu sanyu sevi abia na ini. Bikana fasi fa we chayu sevi na fana fiti fasi di we pochu sevi. Wama iko bayi kanya mangi wan piki lau money dan. Ye gote ikan san so mar don. Ime denki mo fara, denki ade baka piking. Ime denki mo fara to, want ino de captain fi you sevi. I de captain ja konde. I de captain ja gemeenschap. En dat gemeenschap moet abi winya you. En dan is peki gide wan die doe de woko na fasify hoor. Ik van daar na wisi. So to capture you. Me ables peki gi ma incha i sefi na fasi afu dati de to. Incha i sefi na fasi. Want na pede foute bigi. Bigai voor ondernemer kon fu pa you onder of tafra. Tu kune ita yanta ki noiti na konde woko mi do. A welcome do ke fa welcome do. Na opoi ba ito. A foluku nya tanga de mai fi esele a foluku ye fi esele a foluku. Da so bu sama no poi takanga ibika ya kabiten. Aya takia kaba. Kanto na pedesan ye beginners asani me se ka de piside dat natuurlijk eke buskonde sama, tampu tanga, daarom men roep altijd op alla de gaman fu buskonde. De man zette wan bumburaat. Petewe eisani, tewe takisani, am de takina njuka wawang. Bikai fu fa kwintje via kwinsi, alla de ta. Gama mu maupo tampu. Alla de ta maron stamo mu maupo tampu. Fu understanding. Aswasani mude. Te kwintje fi wan sanda da kwinti mu lossen op. Te pa maka fi wan sanda pa maka mu lossen op. Nee, ano mu deso. Umuma fono mo eenheid. Te wan sanda de mu ma sita ja lawe opo tampu na lawe fi ya duengi. Bika no shuti gimi famiye. Fade ma wani libya nga de kwinti. Mi abuskonde pikin, mina buskonde pikin. Wisi mi gwa mata wai mi abuskonde pikin. On dat mi sapta ki mi ofene nyanya mi ofene si bipe chape. Wisi mi gwa kwinti, wisi mi no melde nem do da be mi sapta ki mi ofene si bipesi. Mina buskonde piki. Daarom te wafu wabi wan kwinzi u maupo tampu da u fecha feti. En u kan toch? En we takia sange go. Gewoon de mai opo omdat je abi money, omdat je anga deze kade abi lane, of je anga weet ik veel sama abi lane, dat je go po landen. Iedereen melde no ansma. Dus de sande de man no me ma halen kwa ini de mo ini de fustang. Mana fasiva we chayu sevi. Cho tampa u futu tabu da yo staki sama na iko pube ide ude pube ide mo. Mo mbigi chayu sevi wan leti fasi. Ma tolia wa ufika sowieso we make contact met een defa mana flexi mami betaki oitanga man kaba. Dus mo bella man baka. Want hij sabi atefa boki. De watu ma be kutu taki. De ma imeke de ma fu Yokohama i pasa nga weet ik veel nga disi dati ama betaki na tu na de su dati nga disi dati. Geen probleem. Maar nou bella man.
O bela ma baka ko ye fu negi tu stemmen zonder fu tak yang traditioneel gezag. Maar tegen maar gewoon tak idee ja no kan. Ino kan do asan datito. Want ala de man, ala jute de mij op de mo fu de mij taki va en overleg aan traditioneel gezag. Dat je kan niet een besluit nemen. Ino kan do sen ma fu go do asan zonder fu informeer en fu venda goedkeuring van traditioneel gezag. Ah, kan toch? Want je bak not de man, I need a libi, I need a contrempe de libi, de kabite taki na letia sikizande na konjade. Da ifu de man wani waka na ape de man futu pasi, da de man go suku tape si fu waka. Is toch rommel? Dus we moeten stoppen aan de lauw san sawe doen. Maar o bel deze, o bel minister Edgar die kan ook toe. Want de man sende fotomateriaal gimi ook toe voor lugu. Pede man go buku, pede man go aan machine. Ah, me abide foto, ja toch, me abide ja. Ja, me abide. Ik begrijp. Maar wist je nog kon ato die de tidemo, maar tama ofu monde, wo ko zeker tapping. En dan ook aan, je mo fini fatoli as don. Maar eva toli de ke fa kapten giwen ja so, da toli no kan. Ten alle tijden de man sabitaki, de man tele traditioneel gezag aini alles aan de doen. Want de probleem de luku van toli beja a 106. Toch? Of een klas kreeg 106. Ja, traditioneel gezag de go de man gewoon hier next voor de man toch? Dus dat de man doet de sante, de man zet de kurkate, de man zet de fromukaba. Dat is mij one jump op aan traditioneel gezag. Maar we komen back terug. Tapu atoliazo. Mek ook na, want we zijn 2:12. Goedemiddag, de kapitein van het Matawai-gebied geven de bewoners geen ruimte om houtkap te doen. Maar dat vader. Maar dat samai doe houtkap wel. Is ja want dat doe je als mij tak. Oké, maar als mij tak je bij Matawai-gebied. Maar u mag het weten, minister van RO treedt niet op. Maar dat hij met tak toch. Dus soms bepaalde sani, me vind dat jou zelf moet lossen op. Bepaalde sani, nou zelf probleem en hoe non te probleem voor je was maar. Want me no maar stel me voor dat ik me no safa den udu wokos aan de. Maar ik vraag van mij dat ik kapitein no wani giden sama fakonde okasi fu kochudu. Ah, kan toch? Me bedoel, nou de sama fakonde dat vader sama no kan vinden ruimte fu kochudu. Maar zijn familie, na je voetstaan, maar dat lijkt me logisch. En voor te kijken dat je voor dat minister van RO, no check minister van RO, moet los een probleem ja op. Een probleem ja nee, na sam niet met dat de kabite moet jij deze even letten. Mino safari sanye esete. Natuurlijk sama wani wo ko doen ja ama vakone, ama ma vene wan kap vak, ga ik ervan uit. Mino sa precies waar is aan zitten, maar asan de man toch? En dat is nou een probleem voor zefi. Dan nom teken je go alanti. Isabi, a probleem is nou zefi mo man losse op. Daarom me roep op dat je de kabite mo man chai den zefi a wan leti fasi wan deno. Jape de zefi, jape ja voluku. I begrijp. Dus dat is zo'n probleem. Ja, ik vind dat is een probleem voor RO. Mi zefi no sabi u jambe de ke minister van RO. Mi no safam ben treed op na zijn. Je toch? Verder niet op. Je schors kapitein. Nou toch? Nou, wat denk je? Oké, verder Messi. Deze situatie gaat politieke gevolgen hebben voor BEP. U mag me geloven. Oh, oké. Mino sabi sa BEP abjai niet. Maar voor BEP abjai niet. Ja, no. Mino sabi. Maar met dat die een beetje zeven. Een beetje zeven de kapitein moet echt. A de zeven sa de doen en de man chai de zeven aan letifasi. Voor zo goed dat je de zo toe pijnpunten ja zo naide.
Ja toch, want me vind dat ik dit ja, noem de moeilijk aan toch. Kogo na toli voor hoefie. Toe de woko, da hoefdraad, amagogi uitleg in een nationale assemblee over atoli voor Massa van Tricht, ex-governor van Centrale Bank, voor Zanan Konde. Die deden mijn film yang atu camera. Mi bigi. Ai. Ai. Dus dan amango aan nationale assemblee, amango gi uitleg, amango gi fini informatie aba sanfende pesi. En amantaki na onderzoek no kaba. Dus ala de sanjama kaide dat wat mogelijk sanika dete di mukwa baka. Eigenlijk daika ika taki na wasotu tsunami wai na centrale bank. Die dai alles aan ondersteboven. Precies zo ikajen. Want de man graaien. Dem taki de man graaien. Isap te kaya piki go grabbel ton. Dat je graaien dit. Graaien. Dus na zo de man graaien naar centrale bank. Van alles en nog wat. De man aman bij tuwagi. Mi begrijp dat je wagi jaman go miti de di gersi bele. Maar kan je man op een rij nya sem wagi ge gersi. Boy saab yo dede yo. Ama be een rij waarschijnlijk ja sem wagi ge gersi. Want mi begrijp dat je wagi be jape maar vindt dat je wagi nyoni. Maar van trek no bigi. Of ama bigi. Ama sa langa mo gersi. Maar ama no bala mo gersi. Maar we zien mo langer dan. Mi no denk je wagi de one problem. Bika man, no mo fatu mo gersi. Yes, gersi si kibe de putu wan zo tu fasi. Maar man, tagi, awagi nyoni jeng. Awagi nyoni jamang da, ma bai wan ta awagi. Man, wat problema wagi jamang go bai. Hoefdraad tagi 1, ja toli. 1.1. Punt 1 na tagi. Aman tagi na di barki dunzu Amerikan dala wagi kos. Maar in werkelijkheid a wagi no di so. Dat is punt 1 fout. Sloot. Easy? Dat is punt 1. Punt 2. Ama bi want bedrijf Orion volgens mij een bedrijf de mij doe accountancy of zo. Maar belangrijk, een bedrijf die levert diensten aan centrale bank ook toe. En na miljoenen die de man verdient. Maar de man gaat lopen de prijs die hanteert voor de diensten. Dat is de ver boven de normale prijs. Zij kan hanteren de diensten die. Dus aan na graaien, dat met dat je na graaien en na graaien aan een wasja, na graaien aan een tushana. Ik heb poklijn. Precies zo man die. In begrijp dat je man nauwelijks negi moet. Amado yalinya amal liggen zo. Dus God zij dank. Daarom ben ik een pissie van volk zie. God zij met ons Suriname. Gadwe luku soms. Ja bi soms kan dat jij really soms daar fikau. Maar gadwe luku. Bika van mij abe mu do wang of tu yali of di yali. Ube kabaso so. Ube kabaso so. Negi mu nyama de ligge so. Graya nga la tushana. Aini negi mu. Daifu dat dino sai. Na punt 2 mi be de punt 3. Amang de aan een Belgisch bedrijf die leverdiensten ook toe. En
Die de man luku. En volgens mij, ja, zou voor mij een paaiete. Maar tegen nou naar 2,5 miljoen euro. Jij nu. 2,5 miljoen euro. Die de man paai voor diensten. Daar man bijgebouw. Dat volgens mij de man die vermoeden dat die gebouw de even de nadia waarde van money die de man paai. Punt 4 oh. Jij nu. Ja, punt 5 ik op bakataki. De man antidateren dat want taki. De man aman bij wagi. Nee, de man go teken wan lene taki. Ey, aba du wan lene de man first dat atori atori leki. Nyanya pene de man zet wan vrouw moet go teken zomaar poti wan datum. Ja, van dat 6 mi de lasha tellen no de. Isi o men sani. Dus daarom ik hem teken man picha man fonyo. Nya nationale assemblee nya iche warra. Zo vernietigend. Maar wat dat betreft, meneer Blame, hoeft dat. Nou, zijn kwadoto. Maar de man accepteert aan ontslag. Weliswaar de man tegen je tak, ja, man ook kies eervol ontslag, maar zo toe ontslag aan man kies. Wat ik bedoel, aan man kies ontslag de, oké. Mooi en waar. Aan man paai de money bakka. Duidelijkheid nog ook. De mataki de senes informatie qua openbaar ministerie. Tegen nou sa openbaar ministerie taki na taki de mau doen vooronderzoek. Wat vooronderzoek doen voor luku en voor sanide voor de man doen strafrechtelijk onderzoek. Want de eerste reactie zou bij je vermoedelijk Stefan trekt die aan en taki alles sani passa binnen wet en regels voor een bankwet. Maar is aan die massa hoef je kijken, aman picha man. Ama picha maike wan pisi blaadje. Echt ama picha maike wan blaadje. Maar Sami even de vreemd. Na mevrouw, na waarnemend governor. Sang die opdracht ook toe voor teken. Zeker als jij gwa pisi van antidatering. Potja lega lening. Dat die de no willig een verzoek, een ontslagverzoek via in. Maar dan zei de me man no willig in. De man dat je via kweki, pikis, neki, auto, gambigin bomagi. Want even vrouw je hebt dik at die voor mee. Want zij kon een klokkenluider worden toch. En ik had doen melding daarvan toch. Maar welkom mee. De eigenlijk bijna meer want taki gosovara taki mogelijke potisme onder druk voor stel ahi. Lenen ja zo op. Ja toch? Dat fijne accepteren ontslag vast man. Want tot dinsdag die hoefie etaki. Maar taki de no ontvangen. Of tenminste de no acceptering. Maar die acceptering waarvoor nog? Fusan de wani holi ape. Kweki piki sneki. Nee, na vertrouwen van centrale bank is gaat. Want no asma, minoma abibi na vrouw de mo. Code eerlijk. Eerlijk is eerlijk. Asama die teken mee die opdracht aan wat ik de man zette aan lening. Die asabi bumbung taki ano lening. Die asabi bumbung jai potja datum taki anatende akwanga taki. Dus de man no sa de man de bezig gewoon luku de man boom. Na kweki de wai kweki pigis neki. Mi no sabe a vrouw. Mi na nek sang a vrouw. Maar ik bedoel van taki, even je doet zo'n sani. Als je maar even dienen ontslag in. Dan zou je gewoon sani aan mo, fudu sang. Man, nu komt die bom. Nu komt die bom. Want no, de man voor een Belgisch bedrijf. De man taki hoeveel sabi atoli op en top. Maar hoeveel pe ik ja skreki. Want die hoef je leg atoli uit. Hoeveel, nou maar, hoeveel versie bij Willy? Ja
lukweno adena. Ama fesi be wedi sa te asibi. Ala ama fesi deki. Ala ama fesi deki. Au men netja ama asibi. Dus nou die ama jij taki. Dan ben je wan begrijp zij de hoefie be weli zo. Je wan begrijp zij de hoefie versie be weli zo. Wat was ama tegen taki. Ma bagi di ibesi hoefie ein jamai gi antwoord. Mi taki nou, mi no luku so fidi wan. Ik luisterde meer dan ik keek. Ik begrijp. Dus maar de man voor België, de man taki hoeveel sabi anya contract die teken. Want hoeveel taki na wa weerig contract die zat was maar bagay neki. Precies zo. Maar dan gaan we weerig contract weet je, ja money 2,5 miljoen euro. En hoeveel dat jij poti vraagtekens aan de contract. Maar de man voor België taki. Hoeveel be sabi en de sende kopie go jaman. Voor alla de sani. Dus dat van hoefdraad kan taki aan obe sabi. Amantaki sabi na taki centrale bank. Be woko aan een bedrijf ja. Maar taki asisani. As i contract, de man sene info koning. Nooit one day, de man no mu kayen ning. De no mu kayen Miesi hufi kai seke ang aide. De man no mu kayen mi ning. Mama, de man fu België taki. Amma be sabi. Usen jala sango nyamang. We know. Uwani sabi efa pisi. A aandeel voor hoefdraad jouw onderzoek. Die gaat de man ja onderzoek toch? De wat ik onderzoek nog kaba. We die na pisi ja kwai onderzoek die si ook toe. Want tenminste tegen no zou sabi. Constant hoefie. Egi na trap na de trama. Ja maar gwa financiera. Zo maar gi en die na trap. Aso maar saka gi gersi. En mi tegi ja piti van trek tegen een blaadje. Maar nou de makaya man net ik maar sabi. Want ama voor België taki luku. Awanga centrale bank jij niet konta. Maar natuurlijk alasani. A regering. Of zeker een minister voor Financiën. Isabi. Dus te doos even. Amantaki de ma holy ome meeting. Pe hoefdraad be sidon ook toe na pe. Maar sa hoefje site ya no was a nyafaya ataki. A nyafaya. Ano sabi ataki fataki. Woi bedele yo. Hoefje taka ma no sabi ataki asa nyafaya namo. De ma no kaya ning a nyataki ya so. Mam taigi taki a man fesi no be boom. Dinsdag. No? Ama vezi no mi no safu mshaman. Ama bede de machai de voorzitter Gora Krijgsraad. Ama bede. Maar de mataki soms ja bifu meke tanga to. Ja, fu meke tanga. Te door de rapporten, de verslagen zevi. Hoeveel tak ja no lezen. Dus hoeveel no wat. Ama no one de man kayen nya taki. Ama taki de man non taki. De man taki rapporte se vi no sim hufi. Ama taki nooit ja si wa rapport fu de sania. En se vi skreki. Ja si de contract. Hufi so wa man. Hufi mo taki precies sa hufi be taki aba endi. Ama be taki na samenwerking anga endi no be bung. Ano be sabi sani fu endi. Ama no be sabi sa ipasa. En precies ook to samen be taki aba. Kijk gini gersi. Ama be taki fayu eke minister fu financiën. Ja so. No kayu sabi sang centrale bank do. Dus. Gelet op de woorden fu hoefie de. Dan je governeut. Taki hoefie zou echt geïnformeerd willen worden. Maar no hoef je ste, maar dat kan je nyafaya.
Wat even de wa man. A vorige governor die betaki na wama die nee wani deel informatie aan je aandeelhouder. Rechthebbende. Ja, die abilet je regering, die abilet die kaptaki aba centrale bank. Ama betaki kersi nee wani deel informatie aan ging. Dus wanneer die mannen nu zeggen, terwijl taki no, taki inderdaad hoef je de op de hoogte, dan meneer kragi. Natuurlijk, mino mango taki hoef je taki. Ano tu say taki jaini. Nee, dat kan ik niet zeggen. No toch? Maar tegen sande. Want mino de, mij ben japeto. Maar voor mijn government a denkwijze, a werkwijze, a handelwijze voor hoefie, dan is het wel verwachtbaar dat die hoefie owani de op de hoogte. Amano wan no ma draaien, amano wan jabaka informatie. Tenminste, dat ama be ijsvoek hersi. En de sam dat ama be taki in de Nationale Assemblée onder andere meke ama hersi no be ma passa na wando. En a bigi voor de man. Na gewoon de man om me verstaan is even. Dat de man no be ma passa na wando. Dus het lijkt mij niet vreemd dat de maf België taki hoef je best dom bij. Bepaalde meter die bij konto bij takke senatori hoef je bij de hoogstpersoonlijk erbij. Maar hoef je taki de man om elkaar no rapport nog doen in bureau. Maar taki de man om elkaar no lazy no rapport da no sabi. Papa aki onya faya ye. Ama nya faya taki no sabi. Ma oui. Aki taki ondo suku mukong aini na rol fu hufi. Want unoka abenda tu abimang anga langa finga di de eluku na monifu. Unoka poti pusi fu eluku meliki. Asa nene basta. A vers meliki no ka pota pusi fu lukeng. Wisi asua wasevi no ka fa tro pusi so. Wisi amelek sua a pusi lekeng. Dat me de zeker. Dus je nog kapot pussy voor luku meliki. En wanneer we deze dingen horen, dan denk ik dat je dit op een persie voor de man breina onderzoek uit. Voor sabi sana rol, voor massa hoefdra. Zeker wanneer het gaat about de werkcontracten. Ik heb fijn certificaten afgelopen dinsdag. Toen de woko aan je Nationale Assemblée. De man onderzoek op voor hoefie. Want mino denk ik dat je de bergie man. De man voor bergi, als je dan hoog en droog, dan is maar kai hoefiening. Mino denk je, man. Mino denk je, dat als dan hoog en droog a bergi dape, dan is maar kai hoefiening gewoon. Maar no, hoefie nya faya je. Hoefie nya faya. Dem tijd gaan maar nya faya. Maar dat kan no sabia, no lezing no maar rapport, de man no kai ning. Hoi sak. Ai boy. Nee, maar Arageria, wat zaken betreft, schandalen, cocaïne en zo. Na ik ken onder boeken de schandalen ikon. Na kengi wei. Adufu SPSB no kaba. Als je even van trekt die aan kaya doe voor SBSB, dan kan je chobo le in je pe. Om ta toppers in de kaya. Onderzoek de no kaba uno verder duidelijke informatie about onderzoek de. Nee, kuya, a centrale bank schandaal de baka. Dus de met taki na kengi de schandaal kengi chef. Dan je vindt taki me taki boom. Maar dat van min taki. A kengi chef to. En doe voor SBSB no kaba. Centrale bank do. Belangrijk, wie etaki a onderzoek moet brengen uit go na hoefie. En eigenlijk zo kai die de kai hoefie ning en jasania. Abe de voldoende voor hoefie stel een portefeuille ter beschikking voor de president voor Sarah Kone. Hoe etaki zo ja? Omdat, mi taigi taki saide meke we taki zo. En dan gewoon klakkeloos met taki asanto. Gelet op het denkwijze en een handelswijze en een werkwijze voor hoefie. Hoefie wil altijd geïnformeerd worden.
En aan hij vreemd met de bergman en taki. Die man heeft informatie gehad. Ama kiesie info. Ama best doen aan bij bepaalde meetings ook toe. En dan zeg je, dat is wel reden genoeg voor taki. Hoeveel stel je portefeuille ter beschikking? Ja, piep, dat wat ik judo. Dus we horen de. Maar we zeggen dat tolia bi wan tetros mbeta igi kaba dat tolia no kaba a centrale bank tolia. No kaba o yesani. O yesani de. Maar we horen ja zo. Even was aan de altijd die kan reageren te 8925148 of 8788547. 5 minuten na 2 uur. Mijn palio die tapa voor de ook weer tamada o dia so baka voor presenteren je kind aqui na vegete. Tamara rond 11 uur dat ja TV aan een herhaling voor Kentucky tapo kanaal 20.4 associé TV. En tamawayu dat de present radio. Ja, adu an suiti bakanamo fawe. Die detoriele ki ja TV toe na vegete dat in dat ja 8:30 en we hebben herhaling voor Gongo Saboto die de bakana for you a TV. Bye bye. Kishu sa kona mbaka man. Embali credit. Luku da trumu. Manana tanga sopi. Managalu kude galu be kali difícil to la de kapu. Yeah. No. Não vale vanya.